Bon dia, bon bini na otro programa di Djasabra. Awe nos ta sinta ku mi amiga Denise de Jong Request i nos ta bai papia di esaki. Esaki ta Kantika di Tur Tempu pa Semper. Un buki for di e e kaft kaba e ta sumamente yamativo pero anto e loke e su kontenido ta hasié mas yamativo ainda. Denise, kon bon bini atrobe den mi programa. Mi kada bes ta hopi, bo sa ta great pa papia ku bo kada bes paso kada un buki di bo ta un buki, ta algu otro. Bo ta tin por ehèmpel yerbanan, bo ta tin bo tin bo a kuminsá ku Kaylee su aventuranan, si etiket, bo ta tin bukinan di Kaylee i awor aki nos ta na Kantika di Tur Tempu. Sí. Konta mi algu di, bon bini. Sí, danki. Na primer lugar. Danki. Konta mi algu di Kantika di Tur Tempu. Unda e e idea a sali pa e buki aki? E idea aki a sali di un e dia ku a maya petishon di awor aki eks diputado James Kroon. E tabata ke pa saka un buki kaminda un banda nos ta pone e letranan di kantikanan oral di antes, dus for di tempu di esklabitut. Anto folklóriko. Nos kantikanan manera Remailo, Sebé, Dalia, Dalia ta stima mi, San Pedro, San Juan. Anto e ta kere pa mi pone e letranan un banda, anto e partitura, e notenbalknan pone nan den otro banda. Anto esaki pa nos por preservá nos kantikanan di ántes, pasobra e kantikanan aki ta data for di tempu di esklabitut. Nos ta kantikanan oral di hopi aña pasá. Hopi aña pasá. To maña el a puntra mi mi por hasié maña asina interesante, anto rei Skal, Departamento di Kultura, nan a duna mi enkargo pa mi a no solamente publiká e buki pero skirbi tambe. Dus mi a bai hasi investigashon, entrevista serka nos grandinan, foral na Rincon, anto hendenan ku ta den koro, Den nan un ku ta hunga un ròl hopi klave ta Juffer Chemi, ku ta tanta di Tico Valentin. Henter e famianan tur tin talento den muzik. Mama di Tico Valentin ta ruman di Juffer Chemi. Anto mi a hasi entrevista serka dje, serka otro personanan pa mi haña e historia di ántes di kada kantika. Pasobra kada kantika tin su historia ku ta real, dus ta kosnan ku a pasa di bèrdat. Pero e kantikanan aki ta kantikanan oral, dus durante di tempu nan ta kambia. Anto señora Rosemarie Allen, antropólogo tambe a duna mi tipsnan kon pa mi hasi e investigashon pasobra algun di e kantikanan nan tabata, e letranan tabata kambia, anto mi tabata komprondé bon. Anto el a si el a splika ku e ta dependé tin bia di e generashon. Ki bario nan ta, ki temporada. Dus tabata, e tabata hopi interesante. Anto ya, asina mi a bai, anto mi a skohe huntu ku un persona ku a yuda mi di Rincon ku ta Michael Yanga di e grupo Watapana. El a asistí mi. Anto nos a kuminsá ya skucha e kantikanan pa hasi transkripshon ku tabata un reto hopi grandi, manera e kantika Koloi Kanel. Koloi Kanel. Ke men mucha bunita bruin. Pero mi ta tende koloi kanel, mi ta tende holoi kanel, awor mi ta kiko ta awor kolo, holo. Dus e tabata un reto hopi grandi. Anto despues ora mi entrevista Juffer Chemi, mi a bai ku un persona ku a yuda mi, Robert Sanchez, na kuminsamentu. Anto Juffer Chemi ta konta ku asta un bia Robert ta un hende ku ta toka den banda, a bai papia di koloi karné. Te ku e chester a hala su atenshon. E di, No, asina nos ta yega leu ku koló e karné. Dus asina, anto pa mi ta sigur nos mester a hasi letranan, dus transkripshon ku tabata basta difísil. Anto e papiamentu ta papiamentu di mayoria di Rincon, di ántes. Dus e ora ei bo ta haña bo ku hopi kontrakshon. Anto m'a disidí di hasié manera e ta. Dus manera por ehèmpel si nan bisa wega di damanan, e ta nan ta kant'é wegi damanan. Wegi damanan. Anto normal den un buki bo no ta usa kontrakshon hopi, pero mi kier a hasié manera e ta. Dus nos a pone asina anto e ora ei kon pa hende nan sa ku no ta papiamentu robes, Di nan huntu ku Laura Quast ku nos a aserká Martha Dijkhoff pa nos wak kon nos ta skibié. Dus por ehèmpel si nan bisa no mas, pero nan ta bisa no ma, anto nos ta pone e s den tussen aanhal, si, entre komia. Dus, dus asina nos a hasi esei. Dus nos normal bo no ta hasié, pero bo tin wegi damanan. Bo tin koló di kanel, sa dus tur e palabranan e tin bia ta laga sierto s afó, no anto bo sa pa nan nos a skohe pa pone e sonido ei entre paréntesis. Dus ya e tabata tin basta kos den dje anto ora ku a kaba ku e transkripshon di e letranan anto nos a bai pa e partitura. I nan a skohe pa Dennis Alsa. Ku ta un profeshonal yu hende hopi konosí riba e tereno aki, anto e a bai traha riba dje. Anto e tambe ta tin hopi reto. Ma komo di Valeska lo bai entrevist'é. Sí, lo mi bai entrevist'é sigur. Sí, anto eri Dennis mes por konta, pasobra ya e ta hasi areglá hopi kantika, skibi hopi partitura, pero esaki tambe tabata un reto. Dus el a e tabata un e tabata hopi diferente kompará ku otro kantikanan. E tabata, si mi tende bo papia asina aki Denise, ta un preparashon basta largu. Sí, nan nos bisa eigenlijk maya peticion den fin di oktober, anto nan ta Aña pasá? No, dos aña pasá. 2024. Sí, anto tabata pasa ke aña pasá dia di Rincon. Pero ya, pa sierto sirkunstansianan el a tarda hop mas, pero esei mi di ta bon ke el a tarda hop asina, paso kosnan asina bo tin ku hasié bon. Anto mi ta tin mester. Sí, paso e ta keda pa semper, no? Sí, i mi ta tin mester di hopi mas tantu tempu, dus ya, m'a dura mas ku un aña, dus. For di, m'a kuminsá òktober sí, pero m'a kaba. Òktober 2023 bo a kuminsá yori. Sí, m'a kuminsá 23, anto m'a kaba aña pasá desèmber. Desèmber. Nos a presentá e buki, sí. Ke men di mas ku un aña. Mas ku un aña. So ta tin, si mi ta wak, tin basta hende ku tabata envolví tambe, bo mes a menshoná nan. Sí, nos ta tin. Bo tin Michael Yanga, bo tin Dennis Alse. Sí, mi ta tin Laura Quast. Laura Quast. Michael Yanga, ku eigenlijk Laura Quast a drenta den, e tabata den, pero mi tabata, e ta yama mi, mi ta bis'é. Mi no ta sali afó, ta kiko nan ta bisa? Nos a keda anto, e di ku mi laga mi skucha. Anto asina el a gusta, el a drenta den, te ku el a skibi un parti aki den nan di tradishon oral, paso den su master, su maestria di papiamentu ku el a hala aña pasá, el a logra, nan e ta tin over di kuenta oral, el a hasi un investigashon. Anto e a skibi e parti di tradishon oral, kon e kos ei ta bai. Dus esei tambe nos a hinka den e buki. Dus ya, e ta hopi interesante, nos a hasié moderno tambe. Dus kada kantika bo ta haña bo ku e QR code. Ah, tin un QR code, sí, korekto. Sí, dus e muchanan por scan riba e QR code, le kanta e letra, e koro, hendenan por kanta, anto e musikonan por toka. Por toka. Nan tin e partitura huntu ku nan. Sí, sí. Sí. E, na mi, na mi djis la, pasobra pasobra mi tin asina interesante e parti di e um, QR code aki. Osea, pa, pa wak ku e ta kos ku ta funshoná. Nos a scan e, nos a scan un, un kantika ku semper mi ta gusta. Djis un pida dje. Esaki ta Dalia. Dalia ta stima mi, enton mi tambe ta stim'é. Esaki ta djis un pida. Pero esaki ta bo ta di djesun kantika ku tin tur tin nan QR code ku bo por Tende e kantika, bo por i pa esnan ku ke tok'é tambe. Sí, dus esaki ta pa nos músiko, nos generashon nobo, pa nan pa nos por mantené nos kantikanan di ántes ku e letranan original, anto pa e no bai pèrdí, anto ya nan por hunga ku e palabranan, pero ya akinan nan tin e original, dus di hopi tempu patras, anto. Ya, interesante den e buki ku bo por sa kiko ta e e historia tras di kada kantika. Kada kantika. Pasobra Juffrouw Chemi ta splika ku, por ehèmpel, si bo hasi algu fin di aña nan ta kanta bo den tambú. Si. Anto si bo hasi algu despues, dus e otro aña siguiente nan ta kanta bo den San Pedro San Juan. Dus ta hopi hopi interesante anto. Ya, nos ta tin diferente. Nos tin otro señora Engracia Coffee Piard. Gacha nan ta yam'é. E tambe tabata un hende ku ta kanta den koro. Sí. Pasobra tin kantika ku hopi di e kantikanan aki ta dòbel sintí tambe. Anto esun si ke bisa, e otro no ke bisa. Dus, anto pero m'a haña historia di kada uno. Anto ya, asina nos a pone. Dus el a keda hopi, hopi interesante. Sí. Anto m'a gusta tambe e kaft. Sí. Hopi bunita. Sí. E kolónan ta masha bunita. Masha bunita. E kaf ta un un artista konosí di Boneiru, Nochi Koffie. Nochi Koffie. Sí, Nochi ta pinta masha masha bunita mes. Anto mi a pidié pa e hasié, e ta di Rincon. Anto m'a pidi e pinta tur e kantikanan, e tur e instrumentonan di antes, si. Tur e instrumentonan di antes ku bo ta mira kinan ta e kuarta, e gitara, e e marimba, marimba ta bin di Venezuela, e marimba, e e tam, bon tambú, nos ta bisa tambú, ayanan ta barí. Na Boneiru. Sí, anto ya el a pone pali maishi banda di dje, paso ya hopi bia ta despues di kosecha, paso bo tin rema i lo. Sí, sí. Dus e ta, e ta, e ta masha, masha, hopi hende ta puntra rema i lo kiko esei ke men, esei nan ta kant'é ora di kosecha. Anto e kantika aki ta data for di tempu di esklabo. Anto e ta un meskla di idioma afrikano ku indjan. So pibia antes ta afrikano pero tambe indjan. Anto nan a kuminsá kant'é Huré Mailó. Anto e palabra ta bin di huré, hurá Mailó. Dus nan ta Hurá. Sí, hurá. Dus nan ta kant'é diferente manera, anto idioma afrikano ku indjan den otro. Anto su nifikashon ta danki. Dus esei ta Huré Mailó òf Ré Mailó. Pa e kosecha. Dus un danki na Señor pa e kosecha. Anto ya, esaki ta un dje kantiga nos ta wapa riba dje, no? Dus ku hopi hende di Boneiru, di Kòrsou ku Aruba ta bai ora di Dia di Rincon, si. Si. Denise, kiko, kiko e buki ta nifiká pa bo? Si, pa mi mi ta, na mi bisa promé ora ku ntra mi si mi por, mi di, wow, músika. Valeska, ami di bai a bai les di blokfluit. Awe mi por toka blokfluit. Dus mi di, lo mi por, pero mi di. Mi por skibi, anto mi tin hendenan profeshonal huntu ku mi, ku ta profeshonal riba nan tereno di muzik. Anto mi tin ku bisa ku ami a siña masha hopi mes. Mi a siña hopi di músika, mi a siña hopi di kon ta skibi e partitura. Ora ku bo ta rèk un palabra, por ehèmpel si bisa re mai lo e, bo no ta pone yin sinku e. E areglista sa nan ta pone mene un strepi largu, tin bia e strepi ta un tiki mas chikitu. Dus bo ta siña hopi kos, anto m'a haña e historia hopi importante pasobra nos ta kanta e kantikanan pero nos no sa kiko nan ta nifiká. Nos no sa di unda e ta bini. Dus. Kua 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 di e kantikanan aki ta esun ku a toka bo mas? Esun ku a toka mi mas? Na mi wou su tur ta dushi, Tur ta bunita, tur ta bunita. Kada un ta trese rekuerdonan masha bunita mes. Sí, mi ta kere esun ku mi a gusta hopi, ku mi ta hañ'é prèt, ta esun di, mi wak ta na unda esei ta. Esun di Buchi Marti. Buchi Marti, Om Felipi. Buchi Marti ta dos amigu ku tabata traha den Washington na Slagbaai. Anto nan a bai yag huntu. Anto esun ta bisa e otro ku Yuana no por landa. No, por landa. Anto e otro ta bisa, no, Yuana no por landa. Anto un tabata yama Buchi Marti i su tata tabata yama Om Filipi. P'esei kende keda Buchi Marti, Om Filipi, di Om Filipi. Anto den esei, ya, loke ku a sosodé ta ku ora nan a bai, nan a bai tira e yuana, esun ta bis'é tira e yuana, el a tir'é den pos di Bronswinkel, loga e yuana kore limpi bai. Dus ora. Yuana ta bon landadó. Sí, bon landadó. Dus ora ku nan yega kas, nan ta di nada pa nan kushiná. Ata esaki ta un dje kantikanan ke nan ta gusta hopi. Mi tin ku bisa nan gusta tur. Nan gusta remailu, belua, belua ta e popchi. Ya, ora ku nan kaba di kosechá, nan ta bai kas, nan ta, belua ta un popchi, dus un spantapara. Anto eigenlijk belua ta representá e doño di kunuku. Dus, anto e popchi hende muhé anto yama e Shi Maria. Anto tur bia ora nan nan kòrta maishi, nan ta bai na kunuku bèk. Dus nan ta wapa, nan ta kana di for di e lugá bai seka hendenan. Anto ya, bo mester tin bebementu, ròm ku tur e kosnan. Esaki ta probe ku bo sigui, esaki ta esun di Buchi Marti. Sí. Pero manera bo ta bisa, bo tin ku. Hopi e kantikanan aki hopi tempu bo tin ku tende bon, skucha bon pa bo wak, pa bo pa bo sa kiko nan ta kantando. Sí, anto no esei so, tin ya bo no sa, nan tin palabranan di antes ku nos no ta usa mas, anto bo no sa ke ke men. Ke men asina bo ta asta preservá e kan e palabranan di antes, sí. Sa kua tambe ta hopi leuk, Dina Baró. Dina Baró, Dina ta un señora pasobra eigenlijk, manera ta pret, juffrouw Chemi ta bisa si e tabata trimintí. Paso akinan nan ta bula kandela. Anto antes ta hende hòmber so ta bula kandela. Loga Dina e mucha muhé trimiti aki prufia el a bai bula kandela loga su saya pega na kandela. Despues a tur e historia si di mes nan ta kant'é pasobra el a bai bula su saya pega na kandela. Anto ya e ora ei nan ta kant'é. Si manera bo ta bisa kada un di e kantikanan aki. Tin su nifikashon, tin su historia su tras. Sigur, sigur. E ta, e ta, awor, awor, Denise, e buki aki ta un buki ku tur hende por disponé di dje, ta un buki ku lo bai skol, kon, kon nos ta para aki? E buki aki, awor aki esaki ta ègt kantiga di antes di Boneiru, dus nan ta bai tur skol di Boneiru, tur e músikonan, dus tin diferente banda, anto tin un asosiashon na, na Boneiru tambe, ku ora nos a presentá e buki tur, tur a haña e buki aki. Regalo. Anto e buki tambe ta pa skol, pa muchanan, pa tur skol. Di mes biblioteka a hañ'é. Anto ora aki ami tin ku hiba pa biblioteka di Kòrsou, mi tin ku hiba pa novèmber mi ta hiba pa Aruba. Pero e buki ta optenibel na boekhandel Bruna. Dus na Bruna por haña e buki aki. Anto ya mi tin un par di persona, pa mi ta uno, manera Harry Moon, ma el a tuma un dje bukinan serka mi, dus el m'a hasta firm'é p'e. Maya hopi elogio p'e buki. Nos tin ya artistanan grandi na Aruba tambe, kasi tur tin e buki kaba. Dus e buki a kai hopi na smak i ya mi ta kontentu ku skal, dus gobièrnu di Boneiru a invertí i pa preservá nos nos kultura. Nos kultura, si. El a bai skol tambe Denise? Si, si, si. E buki aki el a bai skol, por tanto no a iba tur ainda pasobra ya ta basta kos, nan tin tra prepará tur kos, pero segun mi a komand'é nan a bai skol kaba. Si, e ta pa skol pa e muchanan nos hasié. Dus pa e hubentut, pasobra manera mi a bisa nan ta, esei si ta un kos ku na Boneiru nos no di wòri ku nan no ta gusta e kantikanan aki. Bo tin Gruponan, si mi no ta era Foyan Boys ta hende grandi, pero tin un grupo di mucha ku tambe ta Foyan Boys ku a bini di nan. Anto tur hende ta gusta e kantikanan aki, asta muchanan. Dus ora bo bai dia di Rincon bo ta haña muchanan ta toka, nan ta toka tur e instrumentonan. Dus e tipo di muzik aki ta hopi gusta. Anto mi ta spera, ya Kòrsou tambe nos tin dushi muzik akinan, ku mi ta spera ku akinan tambe por hasi algu asina, anto Aruba tambe. Pa nos, paso ya nos nos kultura ta hopi importante, no? Si, si. Awor Denise, ora bo haña un tipo di buki, mi ke men tan gusta, un buki asina importante pa nos nos historia, mi tin sigur lo tin ku sigui mas, pasobra nan ta nan ta bai laga bo na pas. No, no, mas ya, ya mi ta trahando riba di dos kaba. Un stop. Tomo dos, te kuma ku bo ta tomo dos, tomo tres, anto bo sa kita leuk. Un di nan ta un señora, señora gran, un hende grandi gacha, ora mi a bai prome bia yu, mi kasá ta bisa el rode loper, dus mi a yega kurá ta nèchi manera ántes nan ta limpia kurá, mi a haña mankaron fresku, mi di ku nan bai bo nos ta bai ku domo dos, domo tres, prepará e mankaronnan ora mi sigui bin. Dus, Bo ta trahando riba e otronan kaba. Sí, anto ku hopi smak pasobra bo ta haña. Bo ta haña nifikashon kiko e kantikanan ke men. E di dos tomo, e kantikanan ta un tiki mas nobo, nan ta tempu di guera, dus di dos guera mundial. Manera den dje nos tin asta di Anna Today. Un kantika di Anna Today, esun di Bati Aleman. Bati Aleman, si. Mi ta bisa ora ki ora e buki sali, pero e ta hopi pret. Kiko nan ta ke men ku bati aleman? Sí. Oya, mi por Sí. bisa un yapa nan ta, nan ke kore ke aleman. Kore ke aleman. Dus, ta tin un mas ku mi por, mira mi duna un yapa di um, e yama, s- eh, ku e ta ta? Saka Papa. Bo sa ken nan ke men? No. Papa Godet. Ta na aña 1969, ta 69 to? Seis Ora nueve, nan sí, sera 30 di mei, Papa seis nueve. Godet. Sí. Te na Boneiru nan ta boga pa saka Saka papa papa. ba. Anto na Boneiru mes tambe ta tin un manera un como manera ku tu casualmente nan sere ku tambe yama papa. Sí. Ke me kantika konta pa dos papa, un di Sí. Kòrsou un di Boneiru. Sí. Dus. Sí. Sí, pero e nan bo ta wak e diferencia di antes kon bon tempo a cambia así ke si. Kon antes nan e kantikanan tur ta un kos ka sosode, un kos ka pasa. Sí, sí, ta un kos ka pasa, anto nan ta kanta e hendenan, anto tin biaha ta difícil pa nos komprondé, paso foral esnan den tempu di esklabitut, ma komprondé nan tin ku bin ku. ku komo ta bisa kode dus nan tin ku nan por bisa presis manera kos ta dus tin ya ta dòbel sintí pa e shon no komprondé ki nan ta kanta dus esei tambe ta hopi interesante pasobra tin bia ta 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 puña nan ta tira pa e e shon òf nan ke kant'é bisa algu di dje dus e ta hopi e di dos aki ta bai bira diferente. Nos esaki ta mas den tempu di esclavi sorry di di guera. Di guera. Ainda tin shon si, pero nan a nan ta trapa e shonnan ainda, dus esaki tambe ta bira unu ku un par di kantika hopi interesante, anto ya nos nos kerida Ana Today tambe ta den. Tambe ta den dje. Si, si, tambe ta den, si. Dan esaki ta di bo di bo kuantu buki? Wow, esaki. Esaki ta mi di di mi ku mi mes a skibi ta di 24. 24 buki. Den un lapso di kuantu tempu? Bon, un dia mi a saka mi promé buki tabata 17 aña pasá. 17 aña pasá. Pero den henter e lapso di tempu aki mi a skibi publiká pa otro instansia i publiká pa otro outor, dus awor aki aña aki mi a yega, mi ta bai yega 50. 50 buki. Total, si. I di banda bo mi sa ku bo ta sakando e e tomo dos i esaki, tin mas kos ku tin na kaminda ku nos por miña pa di dje? Sí, nan igual mi por bisa ta kiko ta. Un ña pasó un proyekto hopi hopi bunita pa Laura Quast. Mi ta spera ku ta oke pa mi bis'é, pero esei ta un proyekto hopi bunita ku mi ta bai kuminsá traha riba dje. Sí, sí. Nos tin ku keda pendiente di dje. Sí, nos tin ku keda pendiente. Anto Esei ta bira p'e aña kendo mi tin tambe un buki pa kinderboekenweek ku a kabi bai drukkerij. Esei ta, mi por bisa e titulo yama No Kere Mes. Esei ta bai tokante, ta un aventura di muchanan, anto eiden mi a pone un kombinashon di ilustrashon ku potrèt di para ku mi mes a saka. Anto. Sí, pasobra bo ta saka potret tambe, no? Sí, Bo sí. fotograaf tambe. Fotograaf. Djasabra hoy nos ta bai saka potret. Mañan nos ta saka potret den Christoffel Park ku un grupo di fotografo. Anto esaki ta paranan, mi a skohe nuebe para pa e muchanan sa kua ta nos paranan ku nos tin aki nan, kon yama nan, kon pa kuida nan. Sí. Sa dus un cuenta basta leuk. Sí. Dus esey ta bay bira un nobo tambe. Sí. Sí. Interesante. Cada bia cu nos papia cu bo ta cosnan interesante, cosnan positivo manera mi ta bisa siemp semper. Educativo. Nos educativo, nos ta nos ta papia di dje y manera e buki aki Sí. ta uno cu sigur sigur ami ta kere cu tur hende mester tene e bukinan aki. Sí. Ami ta mi a keda hopi encanta cune, mi a keda sumamente encanta cune. Dina Bara. Dina Bara. Dina Baró, Dina Baró, sí. Dina, Dina, ah, ba, ah, ok. Sí, ta Dina Baró, ta? Baró, Of ame- Baró, sí, Baró, sí, Dina Baró. Dina Baró. Dina Baró. Un, un djis un pida di dje numa. Sí. Laga nos, laga nos hendenan skucha djis un pida di Dina Baró. Sí. Ku ta bes e ta hopi interesante pa nos tin e buki aki, paso nos por siña hopi. Candela ki E, e cantica aki, nos tur a tende hopi, Sí. pero tur a cant'e otro manera. Sí, sí, paso ta depende kiko nan ta skucha. Sí, awor ku ami ta lesa e letranan, ami bisa, ah, Sí. ta Dina Diné, Dina Baró, Dina Baró, mamanan candela kimé. Sí, anto p'esei tin bia esei ta peliger ora ku bo no tin e transkripshon. Pasobra te ku awor aki ta oral so. Anto nos nos musikonan tin asina hopi talento ku nan ta siña dor di skucha toka. Dus sin sin e letra sin e partituranan òf letra. Sí. Dus anto ora bo cambia, manera señora Rosemary Ella a splica mi, ora nan cambia di generacion, pasobra cada bes nan ta keda cambia, cambia, anto esey si ta e riesgo, no? Dus bo tin cu purba di conserva e letranan pa e keda e original di loke cu e ta. Sí, Dus esey sí. ta interesante. No, Denise, hopi interesante. Nos ta keda pendiente pa tomo dos y tambe pa tur e bukinan cu tin na caminda. Sí, sigur, sigur, Pasobra sigur. segun mi, mi a bisa un bia un escritor cu mi ta tin entrevista cune, un autor, escritor, Ku segun mi una bes bo kuminsá bo sube kaminda i bo no ta stòp. Sí, sí. Ta buki tras di buki. Bo por bisa no esaki mi ta publiká kla. Segun mi nan ta bin automaticamente, Sí, of no? Bo ta haña inspiracion, bo Sí. ta haña e smaak, anto ya manera bo sa prome ta over di etiket mi ta skibi hopi pasobra mi no ta sa ku mi lo por skibi di otro kos tambe pero ya a resulta ku si. Anto mi ta hañando e proyektonan manera e bukinan di kuranderonan, buki di di kultura di antes, dus awor e muzik tambe. Dus ya e ta e ta algu ku mi ta haña Mi ta haña hopi grei, mi tin oportunidat ku mi por atribuí, duna un un aporte na nos kultura i no pa Boneiru so, pero Kòrsou, ya Kòrsou ta mi isla, dus mas sigur di mi a bisa mi mi a kambia mi patria pa Boneiru. Di nos bo ta. Si, di nos, di Kòrsou, dus ya kada bia ku mi haña un chèns pa Kòrsou, dus tur tres isla nos ta Nos ta pasa informashonnan pa nos, pa ya, pa nos generashon nobo. Sigur, sigur. Denise, danki, danki pa kompartí ku nos hendenan un bia mas notisianan positivo, kos positivo. Nos a kantika di tur tempu pa semper i nos a keda pendiente pa e próksimo. Masha, masha danki, danki pa oportunidat di semper. Anto, pasa na brinda buska buska buki. Korekto, si. Danki Denise i danki na nos hendenan na kas pa sigui otro programa di Djasabra te otro siman. I bo tin ku firma mi buki pa mi? Sí, sí, tin ku firma. A mi fia bo pen.